täna olen siis ainult tehniline tugi, aga mul on suur au siis täna tutvustada teile kahte sellist tõsiselt head eetviningu õpetajat, Eret ja Aimit, kes käisid ühel koolitusel, kus nad kuulsid väga palju kultuuripärandist. Aga see, ma arvan, et te saate sellel veebiseminaril siis palju head, häid mõtteid, kuidas seda kasutada projektitöös ja samuti ka siis seda, mis asi see kultuuripärand üldse on. Et kõik kuulajad on siis oodatud kirjutama meile chatti küsimusi ja kommentaare, kui teil on mingeid häid linke, siis jagage ja loodan, et tuleb siis tore veebiseminar. Nii, aga Aimi ja Ere, mikrofon on teie päralt, et alustame. Tere ka minu poolt. Tere. Ja mina olen Võru Kreutzwaldi kooli õpetaja Ere Tumm ja... Ja mina olen Aimi Aesalu Põlva gümnaasiumist ja tahan kohe enne Ere jutu algust öelda, et tegelikult minu puhul küll ei ole tegu kultuuripärandi ekspertiga, aga kuna minu see eetviningu projekt oli seekord sellel teemal, siis ma ilmselt sinna rahvusvahelise töötuppaga sattusin, aga ega kõik oli väga huvitav ja kasulik. Ja. Ja meie konverents toimus siis Kreekas, Thessalonikis. Ja see toimus 19. kuni 21. aprillini. Ja ma arvan, et Aimi kindlasti nõustub praegu minuga, kui ma ütlen, et mõned asjad olid seal sellised, mille kohta sai öelda, et need asjad on värskendatavad asjad, aga me mõlemad saime kindlasti juurde ka uusi põnevaid ideid ja häid töökeskkondi. On ju, Aimi? Ja me oleme ilmselt suve ilma Eestisse toojad, sest pärast seda tuli meil ka suve. Täpselt. Mina siis alustan ja ma kõigepealt teeksin sellise sissejuhatava ja teoreetilise jutu kultuuripärandi kohta ja liigun järk-järgult selliste praktilisemate nippide poole peale ning sealt juba Aimi jätkab ka praktiliste keskkondadega ja ta tutvustab ühte väga toredat projekti ka. Käesoleva 2018. aasta kultuuripärandi aasta eesmärgiks on innustada inimesi avastama ja uurima Euroopa kultuuripärandit. Sealt konverentsilt jäi kõlama üks väga lihtne mõte, et kui me tahame oma tulevastele põlvedele pärandada kultuuripärandit, siis on tarvis ette valmistada need tänapäeva noored selleks, et seda pärandit kaitsta ja seda tuleb juba, neid ette valmistada tuleb juba täna. Ja tegelikult parim viis seda teha on läbi hariduse koolis ja läbi eetvinningu projektide on see üks väga hea moodus. 2018. aastal keskendutakse siis järgmistele põhimõtetele. Kultuuripärandi väärtus ühiskonna jaoks, majanduse jaoks, selle olulisus Euroopa kultuuridiplomaatia seisukohast ja kultuuripärandi kaitsmine tulevaste põlvkondade jaoks. Euroopa algatuses lähtutakse neljast peamisest eesmärgist. Need on pühendumine, kestlikkus, kultuuripärandi hoidmine ja innovatsioon. Pühendumine, no selle all võib võib-olla kõige paremini esile tõsta selle, et see kultuuripärand kuulub meile kõigile ja tegelikult meil lausa lasub kohustus ja vastutus seda hoida ning kaitsta. Ja läbi koolis õppe me saame ju lastele tutvustada Euroopa olulisi väärtusi ja traditsioonide ja tõepoolest teid vinning seda teeb ja ma arvan, et mitte ühtegi eetvinningu projekti vist küll ei ole, kus mingil määral seda kultuuripärandit ei kajastataks. Siis kestlikkuse all võib esile tõsta selle, et väga paljude noorte inimeste jaoks tänapäeval mõned kohad või mõned sündmused ajaloos ei tähenda mitte midagi enam. Järelikult, et seda kultuuri säilitada, siis tuleks noortele need kohad
põnevaks teha, need sündmused põnevaks teha, et nad oskaksid kultuuri väärtustada enda ümber ja seda hoida ja kaitsta. Ja loomulikult turism saab siin kultuuripärandiga seoses hästi palju ära teha. Kõik need piirkonnad, kus on kultuuripärand olemas, võiksid ja tegelikult juba teevadki seda, et nad oskavad väga hästi eksponeerida turistidele seda pärandit. Võtame näiteks kas või Lõuna-Eesti suitsusauna traditsiooni, mis on väga hästi praegu ära kasutatud ja rahvale lähedaseks tehtud. Siis kui me räägime kultuuripärandi hoidmisest, siis ma arvan, et need kaks punkti, mis siin välja toodud on, et nendest ehk põhilisem ja selline põletavaim teema on võitlus kultuuriväärtustega ebaseadusliku kauplemise vastu ja kultuuripärandiga seotud riskide juhtimine. Ja me ei saa jätta tähelepanuta ka innovatsiooni ja kultuuri. Ja siin võiks esile tõsta selle, et teadus ja kultuuripärand tänapäeval käivad väga hästi käsi käes, kuna tehnoloogiat saab väga edukalt ära kasutada kultuuripärandi säilitamiseks. Nii, kui me nüüd liigume edasi ja läheme järjest lähemale, et mis asi see kultuuripärand siis üldse on, siis tegelikult kultuuripärand ümbritseb meid kõikjal. Meie linnades ja maastikes ja muististes. Ja kultuuripärandiks ei ole ju mitte ainult kirjandus ja kunst ja esemed, vaid selle hulka kuuluvad ka käsitööoskused, jutud, toit, laulud, filmid. Kultuuripärandi mitmekesisus ühendab inimesi ning nagu eelpool mainitud juba sai, siis tänu tehnoloogiale ja internetile on see juurde pääsetavam kui kunagi varem. Inglise keeles on väga lihtsad ja lühikesed väljendid kahe erineva kultuuripärandi termini kohta. On tangible cultural heritage ja on non-tangible cultural heritage. Et mida me mõtleme siis selle esimese all, on käega katsutav tõeline kombatav kultuuripärand ja siia alla kuuluvad siis kõiksugused kunstiteosed, arhitektuur, loodus, digitaalne kultuur. Kõik see, mida saab tõepoolest käega katsuda, mis on tõeline, ehe ja päris. Ja mul on kaks pilti siia pandud. Esimese peal neist kujutatakse meie oma taevaskoda, mis on ühelt poolt nii kultuuriväärtus, aga teiselt poolt kindlasti ka loodusväärtus. Ja mõlemat pidi peab seda uhket asja kaitsma. Teise pildi peal on Leonardo da Vinci maalitud kuulus maal Mona Lisa. Ja väga põnev oli, et Kreekas läks ka pisukeseks vaidluseks, et kellele siis Mona Lisa tänapäeval kuulub. Et kas ta kuulub itaallastele, kuna Da Vinci on tema maalinud, või ta kuulub hoopis prantslastele, kuna maali säilitatakse Louvre'is Pariisis. Ja eks see õige vastus vist tänapäeval juba on nii, et ta on kogu rahva omand ja teda peab siis hoidma ja säilitama, et ka põlved pärast meid seda näeksid. Siis kui rääkida nüüd sellest haaramatust või mitte materiaalsest kultuuripärandist, siis siia alla kuuluvad uskumused ja tavad ja reeglid ja sotsiaalsed tõekspidamised, käitumisnormid, väärtused, rituaalid, suhtumised, teadmised, suuline pärand, ehk kõik see, mis tegelikult päevast päeva samamoodi ümbritseb meid nagu see käega katsutav kultuuripärandki. Ja enne sai mainitud ka seda, et siia alla kuuluvad toit ja muusika ja tants ja laulud ja pildid praegu siin seda kenasti illustreerivadki. Et rukki kama on ikka eestlaste kultuuris väga suure väärtusega. Ja samamoodi me ei kuidagi ei kujuta Eesti rahvast ilma suurte laulu ja tantsupidudeta ettegi.
et see on üks meie rahva kõige suurem kultuuripärand minu arvates. Siis üks põnev, nüüd natukene juba praktilisema poole peale minnes, siis üks põnev õpituba oli seotud niisuguse keskkonnaga nagu Europeana. Ja mida see endast kujutab? Kui te äkki Ingrid paneb selle lingi sinna chati ka, et kui te seda külastate ja seda uurite, siis tegelikult, ja võib-olla te seda oletegi juba teinud, siis te näete, et see on üks suurim Euroopa digitaalse kultuuripärandi platvorm. Ja seal on üle 50 miljoni dokumendi 3700 erinevast raamatukogust, muuseumist, arhiivist ja galeriist üle kogu Euroopa, mis tõesti sisaldabki jah, digitaalseid vahendeid. Seal on materjale 43 riigist, 23 erinevas keeles ja tõesti väga hulk erinevaid teemasid on kaetud erinevate meediatüüpide näol, pildid, tekstid, videod, hääled. Ja praegu ma lähen siia lehe peale ja temaatiliste kogudena on välja toodud näiteks Euroopa aastatel 1914 kuni 18, Euroopa kunst, Euroopa mood, kirjandus, muusika, kõike, mida siit lehe pealt võib ära kasutada ka nendes Edwinningu projektides, mis on seotud kultuuripärandiga. Või anda lastele näiteks siit põnevaid asju otsida ja avastada. Kuidas siis integreerida seda kultuuripärandi teemat Edwinningu projektidesse? Ma olen siia pannud mõned sellised mõtted, mis sellest õpitoast Kreekas saime. Ja tegelikult siin tuleb välja selgesti see, et kõiki neid tegevusi, mis nimetatud on, saab kasutada nii tavapärases õppes, Edwinningu õppes, nii klassis kui õues õppel, aga ka kombineerituna. Üks hea võimalus säilitada suulist kultuuripärandit on intervjueerida oma vanemaid või vanavanemaid. Ja miks mitte anda selline teema või ülesanne, et ja kõigepealt koostada loomulikult küsimused valmis, selleks, et suulist pärandit hoida, kas siis vanemate ja vanavanemate koolis käimise kohta, kas lemmiktegevuste kohta, kas hobide kohta. No siin on tõesti spektri nii lai, et annab välja mõelda väga, väga vahvaid asju. Siis legendid ja muinasjutud. Ühelt poolt nende ära kasutamine, mis on juba olemas, aga ma olen ise lasknud ka ühes projektis paar aastat tagasi teha. Ja kui nüüd tagantjärgi mõelda, siis see oli üks väga kultuuripärandi projekti moodi projekt, kus õpilased siis Eestist ja Lätist ja Soomest ise tegid legende linnaruumis olevate kultuuri- ja loodusväärtuste kohta. Ja tõepoolest need said nii põnevad, et olid kohe põnevad. Et siis kokkuvõtteks legendide ja muinasjuttude loomine ja lavastamine ja rollimängud. Väga hea mõte. Ja siia juurde võiks veel öelda luuletuste loomine, siis kodupaiga või riigi rahvusmuuseumi loomine. Täitsa põnev mõte oli see, et lastel ise oma kodukohast või oma riigist valida välja need kultuuriväärtusega ja ka loodusväärtustega seotud objektid, mis on nende arvates väärt, noh, kas või ütleme niimoodi meie Guinnessi raamatusse panemiseks. Ja põhjendused ka, miks need valitud on, miks nad sinna pandud on. Ja selle jaoks võib hästi kasutada siin lehekülje all olevat linki. See on üks põnev keskkond thinglink.com,
mis aitab siis teha selliseid interaktiivseid pilte, videosid ja tõesti virtuaalreaalsusi. Võtate näiteks oma kodulinnas, kaardistate ära need objektid, mis on teie arvates kultuuriväärtusega ja saate sinna lastel juurde teha lasta igasuguseid põnevaid infokilde. Ja tähtpäevade kommete tutvustamine rahvusvahelises projektis teine teisele. Tantsude ja muusikaesitused, käsitööd, need tõepoolest, kuna see kultuuripärand ümbritsebki meid iga hetk kõikjal ja kõiges, siis seda on väga lihtne tegelikult ära kasutada. Siis üks põnev õppetuba oli ka mandala ja Padleti kasutamine. Et meist tehti sellised rahvusvahelised grupid, jagati kätte üks mandalat kujutav tööleht siis. Siin on üks suvaline näiteks pandud ja lasti meil siis erinevatel teemadel vestelda, kes sai siis tantsust, kirjandusest, maalikunstist, muusikast rääkida. Me olime erinevalt maalt ja me pidime siis välja tooma need iseloomustavad jooned, mis siis ühes või teises riigis näiteks tantsuga seotud on. Ja sinna mandala keskele leidsime siis 2-3 sarnast joot, mis erinevate rahvaste puhul siis ühtisid, olid ühised. Ja et natukene oleks käelist tegevust ka juures, siis me kujundasime need mandalad kenasti vastavalt oma teemal ära, pildistasime need mandalad ja postitasime siis Padlet posterile, mis oli eelnevalt ette valmistatud. No, ja siia võib veel, no see on täitsa klassis ka tehtav, et võtta kas või las nad uurivad kahe erineva riigi tantsude, kahe erineva riigi kirjanduse kohta ja saab teha seda tegelikult igapäevases õppetöös ka. Ja hiljem veel saavad esitluse teha sellest samast, esitada teistele sellest samast, selle sama mandala pealt, mida nad siis leidsid, mis olid ühised, mis olid erinevad jooned. Siis üks väga põnev ülesanne, mida ma arvan, ma teen lihtsalt klassis oma igapäevase inglise keele õppe juures, on see, et pidi ära põhjendama, mida sa tahaksid võtta oma riigi kultuuripärandist kaasa uuele planeedile ja mille pärast, mis on see oma riigist, mis on kõige, milleta uuel planeedil kohe hakkama ei saaks. Ja seotud oli see siis kultuuripärandiga. Ja üks tore keskkond jällegi info kogumiseks on, ma arvan, üsna tuttav menti.com juba, mis siis võtab kokku kõik need erinevad arvamused, mida keegi saatnud on. Järgmiseks õpituba, milles me mõlemad osalesime. Ja ma arvan, et mina küll räägin praegu, aga ma arvan, et Aini on selles palju kõvem käpp ja tema on juba katsetanud ja proovinud seda. Kuidas on, oled sa seda juba teinud? Mina isiklikult ei ole. Väga lihtsal põhjusel, et minul ei ole sellise versiooniga nutitelefoni, aga minu õpilastel on. Ja mul on soolas see, et nad siis sellest suitsusaunast selle virtuaalreaalsuse selle sama appiga teeksid siis video, et üks on mul nagu trahvi saanud sellega ja lubas selle ära teha. Ja mul on sama, vabandust, mul on sama mõte, et ära ma ta ükskord proovin, ma ei tea, kas sellel aastal enam jõuab, aga uus aasta tuleb ka ja küll siis saab proovida, aga tõepoolest ta on selline väga, ütleme nii, lollikindel asi, et see app on siis cardboard camera, mida saab alla laadida oma nutitelefoni, mina sain seda tahvlisse ka laadida ja kui see on alla laetud, siis tuleb teha lihtsalt vajutades, seal on, kui te siit selle keskkonna peale juba lähete, siis te leiate sealt üsna väga lihtsa sellise juhendi ka, et kui vajutada siis punast nuppu ja enda ümber see 360 graadine panoraam foto ära teha ja see app on veel nii tark, et
sa ei saa kiiremini teha või aeglasemini, et ta hakkab sulle kohe ütlema, võta aeglasemalt, natukene liigu kiiremini, et see on tõesti väga lolli kindel. Ta salvestab ka heli ja see on selle asja juures väga hea. Ma liigun korra sealt ülevalt siia alla, et kuidas kasutada juurde, et kuidas seda virtuaalreaalsuse äppi ära kasutada. Et kuna ta teeb foto, panoraam foto, kuna ta salvestab heli, siis see on üks ilmatuma kasulik asi ära kasutamiseks näiteks õuesõppe ülesande puhul. Tee panoraam foto, räägi, mis iganes keeles, mis sa enda ümber näed. Sinna ei saa palju juttu, aga sinna saab sellise konkreetse lühikese jutukese ikka ära teha. Või siis õppekäikudel. Annad igale ühele ülesande. Me käime seal. Sa pead vähemalt ühes kohas tegema selle panoraamfoto ja juurde ka rääkima, mida sa nägid. Seda saab pärast veel, kuidas eesti keeles öelda, edit, vabandust. Toimetada. Toimetada, täpselt. Sa saad pärast veel seda toimetada ja pärast saab selle jutu ise peale lugeda, kui koha peal seda kiiresti ei tule. Ja kõik kodukoha vaatamisväärsused ka saavad niimoodi kenasti ära kaetud. Ja et see app siis teeb panoraamfoto, ta salvestab heli, ta loob ise 3D virtuaalsus reaalsuse foto, ta genereerib linki, mida saab jagada. Ta genereerib linki, mida saab jagada ja juba sealt jagatud linkidest saab siis pärast seda virtuaalreaalsus prillidega vaadata. Ja siin pildi peal te näete prille, mis on tegelikult... 4 eurot ainult. Jah, ma ei tea, 4-5 kuskil selline, et need ei maksnud mitte midagi, aga see elamus pärast, kui sai kõiki neid põnevaid asju vaadata, et see oli elamus oma ette. Nii, ja mina praegu lähen järgmise slaidi peale ja räägin lõpetuseks ära need põnevad keskkonnad või annan selliseid vihjeid põnevatele keskkondadele, mida saab siis kultuuripärandi teema käsitlemiseks kasutada. Üks nendest on flipiti.net ja peale selle, no see on selline keskkond, kohe ma võtan endale meelde tuletuseks, flipiti.net on selline keskkond, kus saab väga palju erinevaid asju teha. Siin saab teha sõnade mängu, siin saab teha ristsõnu, siin saab teha võistlusi erinevaid, aga kõige põnevam minu jaoks oli see, et ta annab sellise koha seal, mille tulemusena valmib õpilasele tunnistus. Ja mul tekkis kohe selline mõte, et järgmine aasta, kui ma e-tüüningu projekti teen, ja on ära tehtud üks ülesanne. Noh, näiteks on ära tehtud photoshow keskkonnaga photobeach.com. Siis selleks, et see laps saaks lõpuks selle ülesande lõpuks tunnistuse, siis ma pean sisestama sinna keskkonda mõned küsimused ja kui ta vastab küsimustele õigesti ära, siis see keskkond genereerib talle uhke tunnistuse. Sina oled selle etappi e-twinningu projektist läbinud, oled uhke ja saad endale tunnistuse. Siis hästi põnev keskkond on ka gifcreator.me. Ja ma ei oska seda gif'e muidu tõlkida, kui ma tõlkisin väga puisesse eesti keelde liikuvate piltide loomine. Võibolla on nii, võibolla ei ole. Ja no GIFid on juba, ma tean, seal GIFid on juba Facebookis ka, mida saab saata Messengeris ja nii edasi, aga siin ta teeb sellise põneva võimaluse, et kui sööta sinna sisse siis pilte, sinna keskkonda, siis ta loob kohe sellise üksteise järel liikuva pildi, tõesti need pildid hakkavad üksteise järel seal liikuma. Ja see on ka täitsa hea võimalus linna keskkonnast otsida need põnevad kultuuriväärtusobjektid
enne näiteks, kui hakkate lähemalt neid tutvustama ja neid uurima, teha selline liikuv piltide seeria, et vaat nendest me hakkame oma projekti jooksul rääkima. Siis see QR-koodide loomise keskkond ei vaja vist praegu rohkem selgitamist. See on niisugune asi, mis on juba meie ümber igapäevaselt, aga ka jällegi põnev võimalus ära kasutada projektides. Ja viimane keskkond, mida ma juba enne ka esile tõin, on ka selline, mida ma tahan kindla peale ise proovida ja ma ei ole seda veel teinud, ausalt öeldes, aga tundub hästi põnev. Nii et enne ma tõin sellise näite, et võib võtta linnaruumist erinevad kultuuriväärtused, nad kaardistada ja sinna, noh, kui ma võtan praegu Võru Kreutzwaldi või Võru linnast niisuguse objekti nagu Kreutzwaldi sammas, siis ma saaksin sinna Kreutzwaldi samba juurde tekitada rea erinevat infot piltide, videote ja virtuaalreaalsuse näol. Et hästi põnev paistab. Ma ei tea, Aini, sina oled vist seda kasutanud juba. Mina tahangi öelda või lisada, et tegelikult on ju Thinglink üks vanategija ja ausalt öelda, et sain mina ka Kreekas. Vahepeal oli temaga mingi probleem, et kas ta tahtis minna raha eest või midagi taolist, aga Kreekas ma sain just teada, et oho, Thinglink lubab jagada ka virtuaalreaalsuse videosid või pilte ja see oli selline vahva avastus jälle. Ja üldse on see Thinglink ikkagi väga hea. Lihtsalt on sul võimalus sisuliselt väga lihtsalt ja kiiresti noh, väga palju informatsiooni jagada ja seda nii atraktiivsel moel, nii interaktiivselt ja nüüd ka siis virtuaalreaalselt. Ja mina muidugi seda oma projektist ära kasutasin, kuigi alguses ma tõesti teadnud, et see virtuaalreaalsus seal sees on. Nii, aga siin kohal mina lõpetangi ja Aimi läheb nüüd, ma panen sulle järgmise slaidi ette, Aimi lähebki nende veel keskkondade tutvustamisega edasi. Aitäh! Siin tuli veel lisaks palju keskkondi, mida meile tutvustati ja muidugi on alati hea meel selles, kui näed neid samu, mida ise oled kasutanud, et siis sa tead, et aha, ma olen päris heal teel. Et ma alustan siit lõpust, et Quizzes on hea vana tuttav ja tõesti kiiduväärne testide loomise ja läbiviimise keskkond plus need head asjad, et seal saab tõesti reaalajas seda teha ja reaalajas saab iga õpilane või iga selle testi täitja näha, mida ta õigesti teeb ja kuidas ta seal liigub ja õpetaja saab lõpuks ka täiesti protsentidega ja küsimuste kaupa ja mida iganes osalejate kaupa kogu info. Ja noh, ei ole parimad abivahendid kui niimoodi testida. Ja Learning Apps on samuti väga hea vana tegija, kuna see on ka aastaid, ma arvan, et vaatad peaaegu 10 aastat juba olnud pildil ja seal aina täienevad need võimalused, et need on nagu öelda ka, et väga ajuvaba kasutamiseks, et seal on võimalusi koostööks ja nii edasi. Siis, mis minule oli ka uus, oli see sama Türchen, et seal oli võimalus siis luua sellist kalendrit, ma ei ole ise kasutanud, aga ma kindlasti seda uurin. Iga ukse taha on siis võimalus panna midagi küsimust ja nii edasi. Ja siis see ESL video, mida ma ei ole ise ka kasutanud, aga see on siis lihtsalt testide loomiseks videode abil. Ja nüüd ma ei ole üldse kasutanud ja moment tunnustanud ka selle pikas.com. Nii ere, kas sul tuleb meelde interaktiivsed esitlused. Et see oli ka minu jaoks uus ja kindlasti tahaks ära vaadata, et mis on seal siis põnevad selle esitluse. Noh, juba see, et interaktiivsete esitluste loomiseks
kõlab väga ahvatlevalt, kuna siis miski liigub ja miski toimetab, et see on kindlasti huvitavam kui selline tavaline. Kui ma juba mainisin, siis jah, oli võimalus käia selles kultuuripärandi töötoas, aga enne seda oli mina ka oma kreeklannast partneriga alustanud juba kultuuripärandi projekti. Ja mis seal salata, kõik algab ju googeldamisest, et see on ju väga vahva. Lihtsalt tulebki see märksõna sisestada ja sa leiad vastavad videod, sa leiad vastavad veebileheküljed. Ja mina küll olen hästi palju aastaid nautinud just neid Euroopa poolt pakutud kas siis kampaaniaid või neid materjale, sest seal on kõik ju olemas. Et kuna ma olen saksa keele õpetaja, siis Euroopa Liidu keelde hulgas on ka ju saksa keel. Seal on ka ju eesti keel, et väga paljude võõrkeelte jaoks on need minu arvates hindamatud kohad, kus sa võid iga kell võtta oma tundi või oma teema juurde midagi sellist, mis täpselt haakub sellega. Et mina leidsin need linkid ja jagasime siis kreeklannaga, et siin on siis nagu noh, lihtsalt vaatamiseks ja uurimiseks, et mida te selle teema kohta leiate ja siis läheb teil see mõte tööle ja väga võimalik, et sügisel startite ikkagi kultuuripärandi projektiga, et aasta lõpuni on ju veel palju aega. Aga selle meie projekti puhul siis meil oli nagu kavas, et me uurime kõigepealt oma kodumaade kultuuripärandit ja kajastame seda, naudime ja kajastame ja uurime, kui palju on just virtuaalreaalselt ära tehtud, pluss ka liitreaalselt, sest minu kreeklannast partner on lihtsalt väga huvitatud liitreaalsusest ja virtuaalreaalsus oli temale nagu natukene tundmatum, aga noh, mina olin väga vaimustuses virtuaalreaalsusest, kuna juhitaski see, et kui palju on Eestis ära tehtud ja siis tänu igasugustele rühmatöödele me saime siis Eesti kultuuripärandist ülevaate ja selleks me kasutasimegi neid lehekülge parandi aasta ja muinsuskaitsamed ja kõige paremad leheküljed on muidugi Wikipedias, et seal on toodud ära maade kaupa nimekirjad ja kuna meie see projekt oli saksa keeles, siis oli sealt ju kenasti ka võimalus saksakeelselt saada ülevaated ja õpilaste siis ülesanne oli tõesti need kaardistada ja me kasutasime oma projektis tõesti enamasti Padletit, sinna on ju väga lihtne kõik salvestada ja nii sai meil siis Eesti, Kreeka ja saksakeelsed maad, kuna saksakeeles on see Landeskunde ju läbiv teema, siis oli nagu väga mõistlik seda niimoodi toimetada, kuna virtuaalreaalselt nagu läbi elades näed sa ja tunnetad ju ometi tuhat korda rohkem kui midagi näiteks pildil, staatilisel pildil näidates või jutustades, nii nagu meile üliõpilastena kunagi seda Landeskundet tegelikult õpetati, et need ei anna võrrelda ja tänu sellele sai siis loodudki selline väike e-raamat, kus saksakeelsete maade pärand kultuuriobjektid, vähemalt need arhitektuuri või hoonete komplektid, mis neil on ära tehtud virtuaalreaalselt, mitte kõik ka pole muidugi ja tahan öelda, et valdav enamus ikkagi Saksamaal, et Austrias ka, aga vähem ja Šveitsis veelgi vähem, aga ikkagi me saime luua e-raamatu, mis oleks siis nagu kolleegidele kasutamiseks saksakeele tunnis, minu arvates väga hea asi.
ja siis meie nagu õpetajate selline eri huvi oli nende virtuaal- ja liitreaalsuse keskkondade ja äppide vastu. Ja tahan jälle öelda, et väga hea meelega pühendame siin selle nii. Ära on kadunud vahepealt või ei ole ka üks moment. Ahah, ma olen ise segamini ajanud. Et siin on see VR plus AR uurimine ja tundma õppimine. Et selles plaadletis on minu arvates, ma julgen öelda, 10 aastaks Eestile palju uurimist ja katsetamist ja läbiviimist. Ja muidugi on seal veel üks nagu tulp, seal on segamini inglise ja eesti keeles, või vabandust, saksa keeles, kuidas siis, missuguseid keskkondi on juba hariduses kasutatud, et see huvitab meid kõige rohkem, aga saan kindlalt aru, et see on üks väga hea asi tulevikuks. Ja kindlasti me ilmselt uue projekti teeme jälle midagi virtuaalreaalsuse kohta. Mitte küll enam nii rasket, et tegelikult on tegu B-keele, saksa keele õppijatega, et need olid päris pirakad ülesanded nii kreeklastele kui minu õpilastele, aga hakkama me saime ja selline vaimustus ja hea tunne on meil olemas küll, et on hoopis midagi muud viibida kuskil nagu peaaegu, nagu sa oleksid kohal. Ja samamoodi nagu Ere mainis, et ei olegi vist ühtegi e-tunningu projekti, mis ei oleks nagu kuidagi selle kultuuripärandiga seotud, et see kõik läheb läbi meie elu, meie kultuuri ja igapäevatundides ma leian ka, et on igas tunnis võimalus mingil moel kas või mõneks hetkeks pöörata tähelepanu sellele, et kuidas kunagi oli või mida me praegu nagu toimetame, et äkki see mingite aastakümnete pärast on taaskord suur kultuuri nähtus. Et seda rõhutati Kreekas ka, et võib-olla mitte ainult see nautimine ja vaatamine kultuuripärandi kohta, vaid ka nagu süvitsi minek, et sellest rohkem nagu räägitakse või seda väärtustatakse, et mida iganes, need intervjuud või oma vanaemade, vanaisadega rääkimine, kuidas kunagi oli, või need vanavanemate mõtted ja ütlemised, kas või selle näiteks laua pühkimise kohta, et mitte kunagi käe ega paperiga, vaid ikkagi lapiga, et see viib õnne ära ja no kõik, mis meelde tuleb. Kaasa arvatud, et mulle endal on väga hea tunne, kui mulle pakuti tõlkida Jakob Hurda selliseid pärimusi. Lihtsalt Põlva vald teeb sellist raamatut ja kui sa näed, et aastal 1846 on keegi nii kenasti saksa keeles kirja pannud kõik need pärimuslood, mis siis eelnevatel aegadel on Eestimaal toimunud, ja täpselt sinu koduküla ümbruses, et need on need tõelised, ma ütlesin, pärandkultuuri pärlid. Ja e-twinning ei jõua seda ära kiita, e-twinningu projektid annavad selle nagu ajastamiseks või käsitlemiseks lihtsalt seinast seina võimalused, ükskõik mis aines või ükskõik mis nurgalt sa seda nagu mõtled või oma tundidesse nagu genereerid, et see kõik on võimalik. Nii, ma ei tea, kas ma jõudsin lõpuni. Üks slaid on kuskil, äkki eelmine. Ootad? See, mida ma Vaat tahtsin, see. jaa, see sama ongi seda vahvat projekti ideed, et tegelikult on see algselt tulnud ühe Poola või poolakate e-tunningu projekti ideest, et lihtsalt sina oled pilt. Ja nad kasutasid seda siis e-tunningu päeval nende kunstiteoste siis ka siis kultuuripärandi nagu taas elavdamiseks. Ja no
ma ise arvasin , et minu õpilased lihtsalt ei viitsi teha . aga siis näen , et jaa , Margit ongi jäljendanud seda Kalevipoja külvajad ja noormehed tulid siis , et no teeme ära mustad need särgid ja mis neil olid kaasa võetud . no kus me teeme , kuhu me lähme ? ja siis nad lihtsalt , me tegime seda piltide peale , et see oli see Viru vanne . et ma leian , et tegelikult võiks neid e-tehingu leheküljelgi neid ideesid vaadata ja sedasama ideed võib ju kasutada nii kunstis kui võõrkeeltes või eesti keeles , sa saad ju panna need kujud või need maalid nagu ka vastavasse ajastusse rääkima või ajalugu või mis iganes . et sellised noh , imelised ideed , mis nagu tegelikult inspireerivad ja vaimustavad , mida tahaks nagu ikkagi nagu ise ka katsetada . ja üks slaid on veel puudu , see on siin ka esitluses puudu , aga ma panin juba selle , panen veel kord need , et lihtsalt kaks linki ühest töötoas , kus ma olin üksi , oli siis juttu väga heast nagu esitlusest , et mis seal peaks olema , kuidas peaks seda tegema . see on nagu väga tänuväärne , jagan kindlasti ka oma noortega veel . ja teine on lihtsalt kogu selle töötoa nagu esitlused . Nad on küll ingliskeelsed , aga teil on võimalus ikkagi uurida , kellel vähegi on huvi . nii ja siis vist me oleme väga tänulikud , et me saime käia ja miskit pole öelda , et alati on midagi õppida . ja minu jutt sai siis otsa . et soovime lihtsalt kauneid ideid ja et uuel õppeaastal , aasta lõpuni veel siis on võimalus veel pärandkultuuri käsitleda . nii et mina tänan kuulamast ja muidugi küsimustele nõus vastama . Nonii , nagu see nali on , et enamus on ilmselt lahkunud ja magama jäänud . et selline hea vaikus . No nii , ma arvan , et kõigil oli nii põnev , nii palju põnevaid linke ja kõike tuli , Infotund on ju . et kõik läksid katsetama . kindlasti oli nii , huvitav , mina ei jõudnud et isegi olen . neid , oli küll , mina ei jõudnud neid linke nii kiiresti isegi kopeerida , et ma jäin paari asja ise vaatama ja siis oli mul juba järg käest ära . nii et , aga minu meelest oli väga põnev . kui siin kellelgi küsimusi ei ole , siis ma arvan , et me oleme täiesti lahked , et me lubame teid aiamaale , et kurk ja tomat tahab kindlasti kastmist , eks ole . ja selle teemaga ma usun , et kõik tegutsevad ise veel edasi . nii et suur tänu kõigile ja ilusat õhtut .